Dendang bulan di ranah Minang. Bab 1, bayang-bayang di rumah gadang. Matahari pagi manjiliek malu-malu di antara calah-calah rumah gadang. Menyinari muko Aisyah nan sadang manun songket di barando. Jari-jarinya lincah mamili banang ameh, membantuak motif pucuak rabuang nan rumik. Di umuanan baru menginjak 22 tahun, Aisyah lah tanamo sebagai gadih Minang nan babu dipakerti luhur jo punyo paras nan rancak. Tapi, hatinya sadang gamang. Saminggulai, inyo kadipinang dek anak datuak Marajo, seorang pemuda tapandang dari nagari Sabarang. Pinangan ko adalah amanah dari almarhum apaknyo, nan selalu bapesan supaya Aisyah mencari orang Sumando nan sapadan jo direstui dek keluarga. Tapi hati Aisyah lah lamo taikek pada seorang pemuda lain, Reno, seorang guru seni nan sederhana jo panua samangai. Reno ko pandai bana bamain saluang jorabab, sajaknyo pun lamak didanga. Aisyah, bamu kau murong ba awan kalam. Sapa Bundo Kanduang, amaknyo nan mandekat jo senyum nan lambuik. Bundo Kanduang ko bijaksano bana, satiok kato-katonyo panuah jo makna. Aisyah mahembui angok panjang. Bundo, Aisyah indak yakin jo pinangan ko. Hati Aisyah bukan untuk anak datua. Aisyah maraso takabek, indak bisa bebas memilih jalan hiduiknyo. Bundo Kanduang mau suak rambuik putrinya jo sayang. Aisyah, Bundo tahu iko bare untuk kau. Tapi ingatlah pasan apa kau. Pernikahan bukan hanya tentang cinta antara dua insan, tapi juga tentang menyatuan dua keluarga. Anak datuak adalah pilihan nan tapek untuk menjaga nama baik keluarga kita. Bundo Kanduang bacakap jo suara nan tanang, mencoba menerangkan ke Aisyah. Aisyah tadanga diam. Lirik lagu, jodoh di tangan orang tua, tiba-tiba taingek di utaknya. Jodoh di tangan orang tua, tadiri di atas doa. Apakah kebahagiaannya harus dikorbankan demi memenuhi harapan keluarga? Aisyah bertanya dalam hati, matanya mulai bakaco-kaco. Bab 2, dendang di tapian Bandareno tagak di tapi sawah nan mangijau, memetik gitar jo manyanyian lagu-lagu Minang. Suaranya merdu, mengalungkan karinduan jo harapan. Inyo tahu tantang pinangan nan kamanimpo Aisyah, jo hatinyo hancua bak kape. Tapi inyo indak barani babuek apo-apo. Inyo hanya seorang guru seni nan indak punyo apo-apo. Ba mungkin inyo bisa menandingi anak datuak nan kayo rayo. Reno maraso indak sapadan jo Aisyah. Inyo hanya urang biaso. Reno bawa nampak pakailangan sa mga Sapa seorang kawanyo Iqbal nan mandekat. Iqbal ko sahabat Satya Reno. Satyok susah sanang selalu basamo. Reno maambui angok. Ambo mencintai Aisyah. Iqbal ambo tahu inyo indak mungkin jadi milik ambo. Reno bacakap jo suaro nan liriah panuah jo kasadian. Iqbal pak bahu Reno. Jangan menyerah ba itu saja, Reno. Cinta sejati kemana-muan jalannya. Ingatlah, cinta bukan barang dagangan. Kau harus berperang untuk cintamu. Iqbal menyemangati Reno, supaya inyo indak putui asa. Reno tadanga diam. Kato-kato Iqbal maagia inyo saketek harapan. Inyo mamutuihan untuk manamui Aisyah jo mengungkapkan perasaanyo nan sabana. Reno berjanji ka baperang untuk cintonyo, indak kabiakan Aisyah direbuik urang. Bab 3, badai di Danau Singkarak. Malam tu, Reno memberaniakan diri menemui Aisyah di tepi Danau Singkarak. Bulan purnama bersinar tarang, memantulkan cahayanya di pamukaan ayanan tanang. Tapi di dalam hati Aisyah sadang baru juang badai. Aisyah, ambo tahu kau segera dipinang. Ambo tahu ambo indak pantau kau. Tapi ambo indak bisa memandang perasaan ambo lai. Ambo menintai kau Aisyah. Sangat menintai kau. Renungkapkan cintonyo jo jujur, indak adonan ditutuik-tutuiki. Aisyah menatap Reno jo mato bakaco-kaco. Reno, na ambo juga menintai kau. Tapi, ambo indak tahu apa nan harus ambo karajoan. Ambo indak nio mengecewakan keluarga ambo. Aisyah, kebahagiaan kau lebih pantiang dari segalonyo. Jangan biarkan orang lain menentuan jalan hidup kau. Ikuti kata hati kau. Kecek Reno jo panuah keyakinan. Reno meyakinan Aisyah, supaya inyo barani memilih kebahagiaannya. Aisyah tadanga diam, manimbang-nimbang antara cinta jokwa. Tiba-tiba, hujan turun jo dare, membasahi mereka berdua. Badai bak mancaraminan pagolakan batin nan sadang dialami Aisyah. Ayah mato Aisyah bacampua jo ayah hujan, semakin menambah kesedihan. Bab 4, palangi di lamba harau. Sasudah malam nan panuah badai tu, Aisyah memutuihan untuk mengecek jo Bundo Kanduang jo mamaknyo. Inyo mengungkapkan perasaannya dan sabana jo meminta restu untuk memilih Reno sebagai pendamping hidupnya. Aisyah bacakap jo jujur dari hati ke hati. Mencoba menyampaikan apa nan dirasoannya.
Mulo-mulo, bundo kanduang jo mamaknyo takajuik jo kecewa. Mereka maraso Aisyah lah malangga almanah almarhum apaknyo jo mancoreng namo bayak keluarga. Tapi, Aisyah jo saba manjalehan bahaso kabahagiaanyo adolah nan utamo, jo inyo yakin Reno adolah urang sumando nan tapek untuaknyo. Aisyah bajanji ka manjago keluarga jo adat Minang, meskipun inyo mamilih Reno. Sasudah badiskusi panjang lebar, ahianyo bundo kanduang jo mamaknyo lulua. Mereka mancaliak katulusan cinto Aisyah jo Reno. Sarato keyakinan Aisyah bahaso Reno adalah pilihan nan paling bayak untuaknyo. Mereka pun maagiah restu jo barek hati. Bundo kanduang jo mamaknyo mangarati bahaso kebahagiaan Aisyah, labiah pantiang dari sagalonyo, walaupun iko indak sesuai jo harapan mereka. Panikahan Aisyah jo Reno dilangsuangkan jo sederhana, tapi panuah khidmat. Mereka berjanji untuk saling mencintai jo menghormati. Sarato manjago nilai-nilai keluarga jo budaya Minangkabau. Panikahan dilangsuangkan jo adat Minang nan kental, mancaminan bahaso mereka tetap menghargai tradisi. Bab 5, Dendang di Rumah Gadang. Bertahun-tahun kemudian Aisyah jo Reno hidup bahagia di rumah gadang mereka. Mereka dikaruniai 3 orang anak nan tumbuah menjadi anak nagari nan babakti jo baprasi. Anak-anak mereka dididik jo nilai-nilai Minang, supaya mereka tetap mengenal asal-usul mereka. Satiap malam, Aisyah jo Reno menyanyian lagu Jodoh di Tangan Urang Tua ke anak-anak mereka. Mereka manjalehan bahaso lagu tu bukan hanya tentang tradisi, tapi juga tentang pantiangnya menghargai cinta sajati jo mengikuti kato hati. Aisyah menyadari bahaso kebahagiaan indak selalu datang dari pilihan nan lah ditantuan dek urang lain. Kebahagiaan sajati adalah katiko kita berani memilih jalan hidup surang. Jo restu keluarga jo keyakinan pada cinta sajati. Aisyah bersyukur ke aponan lah diraihnya. Inyo bahagia jo Reno jo keluarganya. Di bawah rembulan nan bersinar tarang di langit ranah Minang, Aisyah jo Reno tak senyum bahagia. Mereka lah membuktikan bahaso cinta sajati ke selalu menemuan jalannya, meskipun harus melalui badai jo rintangan. Dendang cinta mereka taruih mangalun, mengiriangi perjalanan hidup mereka nan panuah barakah. Dendang bulan di ranah Minang, sakali mangalun indak kabaranti.